Ayo. Cai bareng ditu paling. Makudang-kudang Ida Betara. Apa ada raosan ditu kéto téh? Tuturin, tuturin aku. Agung Madé asapuniki. Ini maksud beli to. Gending écé. Gending écé. Gending kelas dék. Eh, beli muda. Ngadén awak pisau depang anaké kang ngadénin. Eh, yan tuah magending kan onyol bisa. Dadi ini pinaka pabuah wantah luhur titiang ring Paduka Betara sané mangkin. Kalih sané mangkin, malih matakon sedaya, ayaban tepasan Penau Bayu lan Bakti Sunarya. Ratu dados mayama. Wisada ana. Yéko ana narteleng kanang angga sariranta nurutang kawangian. Tuah ada di ukudan Déwa sujatiné apa né madan wisada. Oh, wisada manut sing nyulenan madan. Ajun mertenang kanang angga sariran. Nah, to. Rikalaning I Déwa. Nanggung jawab mung yadnya majanten sinah labda karya I Sang Upakara kéto ning manah ajiné bawa. Samangkana. Malih sané mangkin, dari Ratu Ida Dayané sareng sami, jaga ayat malangkeang punika. Duaning sapunika, titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dayané sami kantun wénten ring jaba siki mawi durusang ngrajini jeroan saha ngrah linggih malungguh sané becik. Titiang nunas ring Ya. Panjak-panjak ada makejang dini sajebag. Jaba puri keraton waton mas. Jalan-jalan. Ada siaga. Kadén suba piragi, suba ningeh ada ajak makejang. Ida Betara Dalem Segara, Ida Radén Darma Wangsa Uliana, pacang wénten karya agung bedah tirta, duaning wénten palinggih pura, mautama tetaman mapantora, pacang kawangunan karya agung, ngedeng linggih pamunggah tawur kentung. Ya, né dadi cai cara bunga bola péndah. Nyak sing macul asalnya. Dongsan jeneng apa nih gitu. Orang jagoan. Ih, elangan nih, jumbrong, jumbrong. Wah, jumbrong. Dapat kene kuat, pacen, pacen. Kada nak yén dapat, dapat di depan. Ya. Jumbrong, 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 jumbrong. Wah, itu yang saya. Woi. Apa? Yang beradu di depan sisi masalah baris kerja. Yang jelas, dia sing setuju. Pokoknya jelas sing setuju. Makin, makin, nuwun, dari Birmang, Birmang, Ki Demang Warawiri. Banyak, betul. Lawan nanti Ki Demang Warawiri. Mau saya Ki Demang Warawiri, mau. Ya. Supaya jadi kita ngantem ke ngaji Rayu Menawa. Apa lu orang itu? Ini ada guna sih. Kéngkén maksud aku kamu tuh. Adi gelah sing pilih. Padahal gelah nyanan mikir para panjang kita. Hah? Apa? Nyawa lo. Eh, kita lo. Ya. Duh, ada jejang sila, betul di jaba puri. Bekejar wong surya ke cicing bekelah. Ye. Jangan rame gering belum. Lantaran kita bukit Manggarai ini. Nyén sing nawang. Wah, aduh. Eh, malu. Boleh, boleh, boleh. Eh, malu. Wau, sampun kiragi, sampun kasedia. Oh, mana baru, baru sampai rauh ka perdikan, perdikan. Rauh ka Katumenggungan, rauh ka Tuh, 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 yang tuh. Nira sing ngundang, nira sing ngundang, wai, nak kéngkén no tuh. Iya. Ini sangkan oleh. Tuh, nira sing ngerti. Coba masasih, masuk batu. Coba kalau kan Ida Betara Dalem Dharma Wangsa, orang-orang dewa di Warma. Oh, komisi ngundang, nih. Iya. Jumpa ngundang, jumpa nangkong. Dong, kéto nah. Né madan nak mesti patut ngundang. Yan ngundang, mara bisa rauh. Yan sing ngundang, yan rauh, kok bisa. Iya. Mangkin, mangkin, dumun, di rumah. Wau, rentah, wacana Ida Dalem Dharma Dewa. Oh, kéngkén. Paman. Né kaucap Paman Tumenggung Narotama, Paman yén ada kan gelah angkat gelah jani lakar ngitung yadnya mungkah tawur cetok dini di Pura Pancaka Tirta, mapan ada tirta luwih utama lawan lakar rahayuan jagat. Rauh Ida Betara Betara Manjung. Sami duur ulam nodia dan yadnya Paman Makusara Tumenggung Narotama jelas, kan? Hah? Bisa surat ané banglah né to ilang to. Punapi suara pasra di lemah. Menati sing ada nang ulam gelah ijo to. Sampun jelas suara pasra, utusan sampun sami umargi. Bah, nyén, nyén mau pilih baju nyén. Rauh ring Prabu Capa. Oh, rauh ring Panjalu. Wéh. Rauh. Lu. Wah, yén dah kalau dah dah mati. Kenyang, tadi. Pilih gelas. Ih, Demang Narotama langgah, langgana saturata. Yah, dong-dong di cai. I Demang Walugiri, cai teka mai. Tegak, ngawak cai mamedha. Regedeg. Rengeden awang, abipraya awang menikang, ayo, ayo. Modél apa tuh? Tembok. Baik, tembok apa no, punang kawiat nyanan tuh. I Demang Walawiri, wong ida. Kapan wus arep serpenapura, wong ida mangsa. Ayo, wong ida langgah, langgah. Apa sira Raja Dharma Wangsa Udayana Abipraya anak ingkang Dewa Yadnya. Lah, kawiki, kawiki, sira sayaga amaturaken punang ayah-ayahan kawi sayaga. Kawiyagan kawisésan Ratu, makawit saking Bali, ngiring Radén Erlangga, niki Kejawa, lan pamrajan karya, mangda sekala niskala kawiyagan mriki, yén mangkin sampun niki sampun pastika wening titiang, titiang terus pamangkula, titiang anak kita niki. Wah, tapi titah ring titiang titiang. Titiang gumanti siapa maka ngayah, rauh ring panjak, panjak ing semeton, para désa, para ring lan para désa. Iya, iya. Pasti mangké. Terus kawan sira Apa rendah pada maya ané dadi puncak wali. Bin pidan, bin. Bin duang dasa tiban, sing karuan, netaken temu, purnama asa. Karuan lakina, buda, kuat, kuat, kuat. Kuat. Pawatek Ida Betara ring manik tirta, maka linggih Sang Hyang Panca Tirta. Dabdabang, dabdabang. Siapa yang tidak percaya? Ayo, dia. Dabdabang, dabdabang. Di maka nira waku dateng. Oh, kita siap. Udah, déwa, déwa. Anak uli kijang, déwa, né adi teka mai. Teka, apa gelang, ya, kurang. Apa adané? Adi né nawang, Bing. Kan, seniman ayah wajah, oh, gitu. Tahu, tahu. Manira wong saking Singosari. Singosari, lho. Paranira karya. Ampun, ampun, kalian déwa di mriki. Iki saus kedina, manira agawé bumi. Manira agawé bumi. Gunung kaya paran isine bumi, isine gunung. Apa isih bumi, apa isih gunung, eh? Sarwa ngetik, sarwa berani, sarwa tua. Wah! Manusa sakti, kaca-kaca, kici-kici, purwa, umatak, umitik, sarwani. Ada sarwa mentik, oh. Ada manusa, ada purwa. Ada kedis, ada kedis, oh, gunung kawan gunung. Sakancané mangké kan, sakancané mentik, sakancané ada. Kici-kici itu apa artinya? Kaca, kaca, kici-kici. Binatang, binatang ané cenik-cenik, ané sing tepuk, belaji beringat. Oh, gitu. Terus, mikroba, bakteri, nyikit, legu, buyung, gede-gede anak, gede-gede anak. Samian pakaryan ida ring paseban. Ini, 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 saking di bapa nira waktu, ih, I Déwa, ben gua main di Déwa ni. Manira saking Majapahit. Uli Majapahit, tau, tau. Para andira karya. Ya, manira agawe segara atau agawe perahu. Oh, mau main segara. Perahu. Boleh apa tadi, boleh yang sudah, boleh. Oh, kita, oh, kita, oh, kita, kita. Tuh, para di sini segara. Apa isi segara? Macaning palungguh Ratu Pranda, saking Sia Selat, taler Sia Nongan, taler Sia Tegalala. Titiang aturang dahat suksma ping banget, riantukan Ratu Pranda Selat, Ratu Pranda Nongan, sampun. Isi segara, apa? Dah. Isi segara. Sarwa wina. Isi perahu. Isi perahu. Sarwa laluas muang basan. Wah. Apa anak itu? Kain-kain ini yang kau tidak kerja, kan kurang, anak, tangan, tangan. Aduh, nggih. Sira puniki tedun saking niskala puniki rauh lanang istri. Oh, lanang istri. Manira sayang sabara kelawan Déwi Ratih. Kawéntenan Wipraya sida ingkang maurip ing sajeroning pura Sanggar Kayangan Kapal. Titiang menawi ané madan Panca Ratu, maka sida sanak kurang kapan sira pati di jalan. Ih, sangapa sira, kuwa sira angindang-indang. Lantas naé. Lantas lima pembantu itu. Manira angindang mas. Irah. Raja Prabu. Wah, anu, ané apa dan emas, minang mas, minang perak, raja boleh, itu masih socong-socong mau kamu. Minang akan beras, padi, getah, injin. Nah, lantas beras, padi, getah, injin. Halo, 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 buka, halo, hijau, halo, bandung. Ada lantas kalau, kalau buka, kalau hijau, kalau gantung. Nah, sarwa sari. Punya, ke sarwa sari. Sapa kang ngarui? Dosane duwe. Dia sang pini serang apan, yan tang sang apa selang. Sira ning ngarui? Ida sang apa selang, Ida Sang Hyang Angkasa kelawan Pertiwi. Saking Ida ketemu. Yan sing ada pertemuan ring Peselang, ten ada jagate. Kejo kasih sing ada. Kapinda raris miasa sing nulis Ida Sang Hyang Angkasa, Bapa Sang Hyang Semara. Apa sing nulis Ida? Wayang Semara, niki. Wayang Semara. Ini berarti angkal di Parma ini misi berbilang Bapa Sang Hyang Semara. Oh, isin bumi, anu ditu di Peselang. Ada isin bumi. Perwakilan, perwakilan. Ada masih apa adanya taman. Ciri jagat tepangkat anu. Eko jagat. Sengan karya oleh makin kirim. Ngeko jagat gitu. Angkala yang tadi buat gede itu betul. Ritatkala itu Betara Ketut, pang sareng sami terep pelungguh. Ketawa, tepas, kos, kali bos, kos. Estafet dan saling jok. Puput ulah malih pangéka jagat sampun kaurip aduk Ida Sang Hyang Siwa Buddha. Isumus puput pakarya jagat. Medal Sang Hyang Semara Ratu. Irika raris Ida Betara sami umah. Ring sajeroning ada madan balé Prayuhan. Prayuhan, di tempat, ya, jadi bina balé cir, masuk-masuk yang Oh, gitu. Oh, itu mudah-mudahan urip jagat. Pang prasida buana sareng sami, sing dini di manuk yen kena kasih, kantos ke bumi Bali ne. Kita kasuseman pangékan jagat di Peselang sing di Désa Keraman Bandung, kemudian ada lakar kaurip. Barang titiang, kasuciang, menurut ayu, sebelum bumi Sanuswantara. Kedonya isin bumi, kedamun Amerika. Tanggal to, ada yang pada taksun Bali ini munggah. Terkenal terkenal sampai ke mancanegara, bahkan di seluruh dunia. Sangkal bahwa satu Bali kecil, barangnya besar, khasiatnya. Paradise Island, no? Apa sih Paradise Island? Surganya dunia. Akan kalau peserang, sing dadi raga zaman, sing dadi raga mungkin tahu. Pilih kalau pemerintah jagat, mangda majanten ring anyana. Ini beragam bukti. Asih. Masyarakat Indonesia. Mirip sing maan balik gaé karena virus corona belum tiba. Sidang makarya ayah-ayah kenapa tembus laksana masyarakat ané sing kena COVID-19 ini tetep maan balik gaé. Jadi tetep maan budal ka jagat Badung. Yang di Indonesia, di luar negeri, dunia, Cina, Kalau ada panca masyarakat. Pang prasida ketemu lantas, mapan suba pada asih. Dadi Ki Tumenggung kelawan Ki Demang. Kalau asih punya kelawan pati, pati sing dadi pasahan. Oh, nggih, masyarakat ida dané dini di Badung, letak nawang sira peseng no. Rencang wénten rencang Ida Betara. Oh, Ki Tumenggung, Ki Tumenggung. Oh, wénten. Oh. Nah, titiang atur, ten Ki Tumenggung, Ki Tumenggung, nggih. Sané patut dané Ki Demang, Ki Tumenggung. Dan Ki Tumenggung, Tumenggung pangandung orang. Nggih, Ida rencang Betara sané malinggih ring ajeng. Awang, mungkin bisa mangayah becik mahkota Ida ni. Oh, gitu. Kertas mas dalam tahun itu. Nggih. Yén sing boleh, boleh kayang seneng. Terus ane, apa itu, kedor. Dané Ki Tumenggung, dané Ki Demang. Oh. Suba sida napi manunggilan, prasida ketemu, yadnya oleh mangga becik. Kuburan belah, ida belah, mangga, mangga, sida karya. Ditu, di Madana Betara. Nah, cai wekas. Oke, lo. Oh. Nah, apa? Luwih tadi. Wiréh kéto lantas pamangkin Ida Dalu Mandan Prasida. Manut paketeran Ida Betara Dalem. Yén ing raga prasida ngatur upacara yadnya ring jagaté. Kadados waliné Ida Betara Dalem. Wiréh Siwa kalawan Yan Ida Brahmana Buddha murah, Brahmana Sida Karya pinaka Brahmana Siwa. Yan Brahmana Siwa murah, Brahmana Sida Karya pinaka Brahmana. Yan Siwa Buddha murah, Ida Karya Ida. Ayo, terus, terus, terus. Mana prasida? Becik ritatkalané ngatur upacara yadnya. Mangkana prasida. Sing juara. Aris tapak-tapakan atur linggan Ida Betara pangraja karya, aris tedun napak lantaran kebo. Disampun tedun saking lantaran kebo ring sanggar tawang, Ida Betara nyujur ring parayungan. Nyujur ring parayungan. Ten galah malih Iratu Ida Dane sane mamundut iwau masandekan. Irika wau Ida Betara jaga munggah mapuja. Ika jagi ngantos pamuspan, malih pos kaya kénten. Aris sane mangkin, mangda wenten nglarang dumun sangga agung ring ajeng pangaruman, jagi nedunan Ida Betara pangraja karya. Ring pangiring sane polih jaga ngiring Ratu Pranda ring Griya Selat. Iris jerone mangkin kendaraan duwe. Labuh mau nyangkep nih. Karim daging sih. Oh. Om Isana ya namo namo swaha, Om Waisnawa ya namo swaha, Om Pertiwi ya namo namo swaha. Om Antasana ya namo. Om Padmasana ya namo. Om Hyang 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 Sukala Parisuda ya namo swaha. Om Persada Stiti Sarira Siwa Suci Nirmala namo swaha. Om Ang namo. Om Ung namo. Om Mang namo. Om Atma Tatwa Sima Sedamam Swaha. Om Kesama Sampurna namo swaha. Om Sri Pasupati ya Om Pat namo. Om Sri Ambawan. Om Sukambawan. Om Purna Ambawan. Inggih, ring petugas mobil sane polih ngiring ring Selat, mangda siaga indik mobil riki ring jaba sisi, gitu. Inggih punika ring mobil Luna sareng mobil carry Pak Patra. Inggih, matur suksma. Om Namo Siwaya, Om Ang, Om Ang Namo. Om Ang Brahma Marga Parisuda Yatipata Namo Swaha. Om Ong Wisnu Amerta Parisuda Amerta Pratista Namo Namo Swaha. Om Ang Iswara Amerta Dipatra Namo Namo Swaha. Om Ang Brahma Namo Swaha. Ring pangiring niki sane polih ngiring Ida Pranda niki, I Nengah Saja, Made Pasta, Repiak sareng Putu Liong mangda rauh ka jeroan. Inggih, matur suksma. Om kesama swama Mahadéwa inama swaha. Om anugraha manoharam dewaratu nugraha nama sarwa nugraha déwa déwi mahasiddhi. Yadnya karta nirmala maham laksmi siddhi sarya nirwighnam sukori om hring anugraha yarjanam om hring anugraha manohara nama nama swaha. Kapulun Sang Hyang Surya Candra Bintang Tarangga. Titiang matur ring jero mangku sami, paduluan sami saking jagat Susut, Jog Bali, Sala lan Manuk, durus ka pasandekan, jaga katuran boga samatra. Majeng ring Ratu sareng sami, paduluan sareng sami, jero mangku, jero bendésa, kalian penyaring sami, Susut, Jog Bali lan Manuk, durus ring pasandekan jaga katuran boga samatra. Majeng ring Ratu Ida Dané sané tiosan nuju genah sané sampun kacumawis ring wantilan. Durusang. Nggih, nggih. Jero mangku saking ngriki Manuk, dumun mangda ledang, ngayah dumun ring udara. Jero mangku saking tiosan, Susut, Jog Bali, Sala, kangkat dumun katuran boga samatra. Malih pisan titiang matur ring jero mangku sami mangda majeroan ring jaga ngiring deduunan Ida Batara. Suksma. Om pakulun ngadeg paduka Betari Gangga manusani nukur nita gangga duén paduka Betara wastu menadi sira tirta sida karya. Wastu sida sidi sida karya punang jagat. Om panti sarema tirtem pawika papa nasranem papa koti sahasranem agatem bawet sagarem. Pranamya dewa sanglinggam sarwa bhuta kala sinem pranamya wiki swatem sarwa bhuta winosanam bhuta mintu wara pradem om ang ah dewa pratistaya namah swaha. Om atma tatwa atma sudamam swaha. Om kesama sampurna namah swaha. Om Sri Pasupataya om pat namah. Om tirta gangga namah swaha. Kapulun Sang Hyang Sapta Datu Sang Hyang Panca Dewata. Manusanira hadesih lugraha tirta panglukatan Panca Dewata. Asung kerta lugraha paduka. Apan tirta sukla nirmala jati muncar-muncar saking biyuh akasa winadang dini kuni manik sida angkat nglebur sanang sarwa manda pasa. Om gangga muncar saking purwa, gangga muncar saking daksina, gangga muncar saking madya. Gangga muncar saking pascima, gangga muncar saking utara. Om Wiswaya Brahma Mahadewa Wisnu Siwa Sadasiwa Paramasiwa Maheswara Ludra Sangkara Sambusya Namo Namah. Om Tirta Gangga Pawitra Nama Swaha. Om sarwa klesa winasana, om bhur bhuah swah maha gangga tirtaya nama swaha. Om puspam dantya nama swaha. Om kum kumara wijaya nama swaha. Om Sri Gandeswari nama swaha. Om ang dupa dipatra nama nama swaha. Atma tatwa om swaha. Om kapulun Sang Hyang Surya Candra Lintang Tranggana apa tujuh bayu akasa pertiwi kati Sang Hyang Kaya Desa Suci Manusaan pada Buddha Nanda Sri Nugraha. Manusanira hangadagaken alampahan Brahmana dalem sida karya. Wastu kalugraha desira Sang Hyang Saksina jagat makadi Sang Hyang Surya Candra Lintang Tranggana Seraya Dasa Sang Hyang Sapta Dasa Sang Hyang Panca Dewata. Akulun ngadeg Sang Hyang Caksu Agung makadi Sang Hyang Aji Saraswati, ngadeg Sang Hyang Ganapati, sajeg Sang Hyang Akasa, Sang Hyang Parati. Akulun padu puterang apupul Betara turun kabeh sane malinggih-malinggih iriki ring ajeng. Akulun padu puter suun tiang ring Pura Pancakra Manik Tirta. Akulun paduka, padu puter arcanam sira paduka Betara Dalem. Arcanam paduka Betara Haning Jagat, paduka Betari Ratu Lingsir puniki ring pakraman Dalem Pingit Susut Kelod. Om pakulun paduka Betara Haning Pura Dalem Desa Pakraman Sari. Papencahan paduka Betara Sang Hyang Wisnu Murti, Sang Hyang Murti Suta Maruti Suta saking Desa Pakraman Juuk. Papupul paduka Betara tumedun turun kabeh puniki manusanira anglampahaken Brahmana Dalem Sidakaya. Banget nglungsur panugrahan duén paduka Betara titiang nenten katibaken dening sarwa pangila-ila. Sarwa mala papupetaka sawigrahaning tulah pamidi muang sodsod pangupadrawa. Apan hana karya agung adining karya iki ring pakraman Pura Pancakra Tirta, pakraman manuk. Asung katelugraha paduka Betara nedunan dirga caksu, nedunan tirta Dalem Sidakaya, nedunan panglukatan kabeh. Wastu sida paripurna ikang adining karya. Karya piniselah, karya prasida. Titiang matur malih majeng ring Ratu. Krama Susut Juuk Bali, talar manuk durusan nunas pican Betara drika ring jaba sisi. Sang Hyang Kaki Panyeneng Nini Panyeneng. Malih pisan titiang matur majeng ring Ratu Ida Dane sareng sami durusan nunas pican Betara ring jaba sisi. Kajenengan murip den manusan paduka Betara. Perwakilan. Lenga wangi tepung tangan. Om Sidirastu Astu Astu Ye Namo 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 Aswaham Kum Kumara Wiji Nama Aswaham. Om Bam Bam Dewa Nama Aswaham. Om Idam Basmam Param Guhyam Ye Nama Aswaham. Om Purna Chandra Purna Bayu Sapurnanu Kidak Manusanir. Om pakulun hangadega sira Sang Hyang Janur Kuning busung marika maringgit kawastuda sira Sang Hyang Siwa Sada Siwa Parama Siwa Nadi sira lis. Kawisuda de sira Sang Hyang Siwa Sada Siwa Parama Siwa, waletik ikang sarwa nadi. Mawastu maron sarwa laluas, mawat masan hana tuna, maweh ratna kemala winten. Wus mangkana kawastu de sira dadi sira lis, angelis angelukat angelebur sananing sarwa mala kabanten. Angelis angelukat angelebur sananing sarwa mala singasana manik duen sira paduka Betara kabeh. Angelis angelukat angelebur sarwa mala manusa jana kabeh. Sira astu astu namo namo swaha. Nugraha manusa. Tebasan sida karya kaduluran soroan kaduran. Payuhan dur mangala parayascita santun ageng santun kerta. Pangarampet pusira Brahmana Dalem sida karya kabanda antuk galah. Wara dwi wara tri wara catur wara panca wara sarwa pras prasida sida rahayu. Sarwa suci prasida sida karya. Sarwa karya prasidantu. Om puspem, om dupam, om kum kumara, om Sri Gandeswara, om Sude Sude, om Sida Sidi Sida Karya, om Gangga. Tenang, Bos. Om sarwa klesa winasanam, sarwa wigna winasaya, sarwa roga winasaya, sarwa papa winasaya, mala mala winasaya, nama swaha. Indah tekita yang kala yang kali makabeh. Iringan sira paduka Batara kabeh. Ikihan manusanira pangaturaken segehan cacah. Ngadeg sira mangke bilih kabelane tadah sajening. Om sarwa buta pretebya swaha. Om hebek segara, hebek danu, hebek banyu permananing manusanira kabeh. Om mangkang kasol kaya swasti swasti, sarwa buta kala bokta ya nama nama swaha. Om setaba ya nama nama swaha. Om Tirta Gangga, ya nama nama swaha. Om buktiantu durga kartara, buktiantu kalamewam ca, buktiantu pisaca sanghara, buktiantu sarwantu dewanam. Om pomo, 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 om tiang. Yes. Titiang nunas ring sajeroning nyanggra pamargi tedun Ida Betara saking ajeng, jaga tedun ring prayungan, titiang nunas pangayah mangda wénten iriki ring jeroan. Kaping ajeng, mangda wénten dedunan pasepan. Bener dia pasap nih. Ampun dia ke pasap ini nih. Nah, bunga ke sanggar mungkin. Ring Serati Banten, titiang nunas mangda siaga segeh agung ring jaba, ring ajeng prayungan. Sapisanan malih bos-bos, jero mangku mangda nguningang segeh agung sané cumawis ring ajeng prayungan. Om sembah wangining ulun sira Brahmana Dalem Sidakarya. Lugra, lugra sira Brahmana Dalem Sidakarya, hangaturaken puja kang astawa kang astawa. Lamakana sida sidaning karya, sida sidaning dan, sida sidi yadnya ika kabeh. Yan hana singsara, yan hana limpada, asing kirang, asing langkung, asing luputa paduka, dén sira paduka Betara. Sampuranan dén sira paduka Betara. Wastu sida paripurna ikang krama désa kabéh, anumaken paripurna hayu. Dirgahayu, dirgayusa, namostu jagat. Titiang nunas mangda wénten pangayah mundut pasepan. Oh, sira paduka Betara kabéh. Pangayah lanang puniki raris salaran. Raris mangda wénten ngayah mundut canang sari canang repa. Saking Harapan. Mantun, kita mati ngalih kanang pura. Aduh, pada dina Sang Hyang Iswara. Sangkaning luwih biasa kertin. Ring jero mangku, durusang sampun munggah ring prayungan. Asep-asepin dumun kénten né. Asep-asepin dumun pelinggih Ida Betara. Jero mangku. Tes. Titiang nunas ring jero mangku sané mapangayah ring Prayungan durus asep-asepin dumun linggih Ida Betara. Sané mundut ngayah. Nggih, pangayah pamundut nénten sareng munggah nggih. Malih bos-bos jero mangku mangda munggah nglinggihang Ida Betara. Pasepan sané wénten ring Prayungan tedunang nggih, yén sampuné sami masep linggih Ida Betara. Mapurwa dumun apisan, nggih, purwa daksina dumun pisan didur. Pasepané kangkat tedunang jero. Nggih, niki ambilin, ambilin, ambilin. Balik, balik. Jero, jero. Ayo, jero. Durus, sami mapangayah didur. Margiang, margiang, gelising nggih. Daksina palinggih Ida, mayun ke tengah, linggih. Mangda ngunggahang toya anyar. Toya anyar ring Prayungan. Akéhné papat. Kangin siki, kelod siki, kaos siki, mula kalér siki. Dagingin sekar. Nggih. Titiang matur ring Ida Dané sareng sami, risampun Ida Betara malinggih ring Prayungan, ring Jero Mangku taler sareng sami, menawita kangkat kalanturang acara masanekan. Manawita sané durung polih nunas pica, galah sané mangkin durusang. Taler titiang matur ring pamedek sareng sami, indik linggih muspa malih bosbos, linggihé kadi sané mangkin puniki nggih. Sampun patut puniki, wénten mayun kauh, wénten mayun kaler, wénten mayun kangin nggih. Taler wénten mayun kelod, malih bosbos nggih. Linggih Ida Dané sareng sami ngempat. Taler ring pangayah seka baris, malih bosbos, titiang jaga matur, napkala disampun kangkat masolah, malih bosbos masolah iriki, ring natar, ring jaba sisi. Taler genah masolah dué ngempat. Menawita wénten baris sareng 16, papat mayun kauh, papat mayun kaler, papat mayun kangin, papat mayun kelod. Punika, nggih. Malih bosbos jaga kawéntenan pamuspan kaprayungan. Titiang nunas mangda siaga indik sarana pamuspan. Inggih punika asep. Janten, Ida Dané mangda siaga asep, sekar, lan kuangi. Santukan sané mangkin kantun wénten galah, menawita mawa becik pamargi pamuspan malih bosbos, titiang nunas, menawita sané muspa mayun kauh sané bedanginé masrana antuk sekar kuning malih bosbos nggih. Ritatkala muspayang kaprayungan. Sané mula kelod muspa mayun kaler, muspa masrana sekar selem. Inggih. Menawi nénten wénten sekar selem, sekar sandat anggén dados nggih. Telung dados nggih. Sané mayun kangin malih bosbos, ritatkala muspa kaprayungan, masrana antuk sekar putih. Nggih. Sapunika taler sané mayun kelod, pamuspan Ida Dané masrana antuk sekar barak. Punika, malih bosbos, ritatkala muspa kaprayungan. Nggih. Mrika dumun titiang matur, sané mangkin Ida Pranda sampun ngastawayang utawi ngawit mapuja. Hét pamargi iriki ring prayungan, taler nglantur malih bosbos Ida Betara jaga munggah ka peselang. Mangda siaga, Ida Dané sareng sami iriki napak malinggih. Mangda becik pamargi upakara dué. Inggih, suksma. Inggih, kayang sané mangkin, sayan bakti guru bana ring Sanggar Agung. Ayo, berusaha. Lagi, terus. Inggih, salanturnyané durus matabuh antuk toya anyar. Durus ngayabang bakti ring prayungan. Ngayabang saking kangin, saking kauh, taler Kaler, kelod. Inggih, durusang. Selanjutnya durus matabuh untuk duanya. Selanturnyané matabuh antuk Gianyar, durus ayagang bakti pamereman lan catur paukian ring. Kalanturang matabuh antuk Gianyar, durus ayagang bakti panubung lan canang sawéntenan. Inggih, durusang. Inggih, selanturnyané matabuh antuk arak, buah lan berem. Durusang ayagang pabangkit pamereman lan pabangkit sangti. Tabuh antuk arak, buah, berem. Durus ayagang jaka wayah, sarat, daksi, lan jari bupati. Inggih, durusang. Bakti lantaran sané wénten ring Prayungan. Durus tabuhin antuk arak tuak brem. Inggih, sané mangkin durus lanturang matabuh antuk arak tuak brem. Durus ayabang segeh sami lan basokan. Durusang. Inggih, sané mangkin aturang malih matabuh antuk arak tuak brem. Ayabang prasanta. Jaga karya lan dunia. Inggih, durusang. Inggih, durus sambahang beras 300. Raris abut gula nitik lan ayam salaran, raris genahang ring pagenian gelar sanga sané wénten ring sor sanggar Prayungan. Kapica pralina punika margiang ring pabangkit. Taler ring gelar sanga lantaran menawi wénten ring pabangkit Bogem sané wénten ring Prayungan. Titiang matur ring Ida Dané sareng sami, sambil kajadosang sesolahan raris dué, durus gelarang genah siaga jaga puspa ring parayungan. Ida Dané sareng sami, mangda sampun sregep siaga indik sarana pamuspan. Inggih punika asep, sekar guanggi. Taler indik linggih utawi genah puspa. Kadi atur titiang sané wau, durus linggih dué tempat. Wénten mayu kauh, mayu kelod, mayu kangin, lan makayu. Kapertama, muspa puyung. Inggih, durus kawitin. Inggih, tedun. Kalanturang muspa masrana antuk sekar kuning. Pamuspan Ida Dané sareng sami ring Ida Betara Surya Raditya. Inggih, durus kawitin. Inggih, tedun. Kalanturang sané mangkin muspa masrana antuk wangi utawi sekar selem. Muspa ka dasar utawi ring pertiwi. Inggih, durus kawitin. Muspa Pinih Untat, Muspa Puyung, pinaka tutuping sembah. Muspa ring Ida Maraga Déwa Suksma Parama Acintya. Inggih, durus kawitin. Inggih, puput. Lah, kalih ngonyang. Apa, apa, pengiring dulu. Pengiring kan ukuran. Oh, pengiring itu dulu. Ring dané sekaa gong, durusang ngayah nabuh. Ngiring Ida Betara jaga ka jeroan. Ka peselang. Ka peselang jaga. Raris Ida Betara munggah entegang ring Sanggar Agung ping tiga, raris tedun napak lantaran. Raris mriki mamargi ka jeroan nyujur Balé Peselang. Wangsuh pada Ida Betara kangkat nénten munggah nggih. Malih bos-bos iring Ida Betara ka jeroan. Kangkat nénten munggah ka Sanggar Agung. Ida Betara malinggih ring peselang mayun kauh. Nggih, mayun kauh jero mangku. Tengah Tarunala. Usan Tengah Tarunala, Lik Tarunala. Usan Lik Tarunala, Wau Tarunala. Usan Tarunala, Wau Pabuan. Usan Pabuan, Wau Kayun. Jadi, sané mangkin Pabuan. Usan Tarunala, Pabuan, Dayuku. Usan Dayuku, Wau Kentingan. Kentingan iki lho. Kentingan. Kentingan, Dayuku, Kentingan. Usan Kentingan, Dayuku. Usan Kentingan, Wau Sotolan, Bébék. Dumunan Kentingan, Wau Bébék. Bébék ayam. Wau Toya Bakso. Usan Toya Bakso, Wau Usan. Usan, Usan Mesalin. Usan Mesalin, Wau Désa Gok. Usan Désa Gok. Toya Kupesan, oleh Toya Bakso. Toya Bakso. Mana bakso Usan oleh Toya Bakso. Oke. Usan Toya Jadi ini, Bang. Iya, nah, ampun, ampun. Nah, pilih, Bang. Nah, pilih. Tapi ini, tapi ini, tapi ini, tapi ini, kan? Tapi ini, lain kisah-kisah ada punya tas, makanya. Tapi, tapi ini, kan? Ampun. Wal papu kalesanira sang pinisan. Wastu manguh. Manguhaken sadia rahayu dirga isu. Aparayuan. Tumirus item dewa nyawat kanggo mati dalem candra. Wong dirgayu astu tatastu astu. Oh, suka mawantu tatastu astu, suka mawantu, purna mawantu, sabda wardyastu swaha. Titiang nunas ring Wayan Madra, Tengah Madra, sareng ring Bos, kan kali kan murah. Ya, itu kan beda modal sini bagian. Ada ini.